क्या कर रहा है? ग्रीन ग्रीन घास जैसा कुछ है, उसके ऊपर से पत्थर हटा रहा है। पत्थर केकड़े, इतने सारे केकड़े पत्थर के नीचे। क्या मस्त फिशिंग कर रहा है। Meron pa sa lalim. Aduh, salumot. Ay, napakalaki. Yun. Napakalaki yan eh. Ulam ay, sa likod mo. Oh, meron. Ayan. Diyan sila dito. Bato. Diyan sila bato. Ano ba to? Ah, meron oh. Uy, gumalaw. Oh, meron pa. Dito. Ayun. Ay, ayan. Sarap. Oh, pulitan. Uy, Huwag ka na magtago. dami pa dyan eh. Mayroon pa dyan. Ano ba to? Sa bato. Hindi mo na bukas ng maayos. Ayan, yung isa. Buksan mo yung isa. Buksan ko isa. Oh, Eh, meron pa ano to? huli. Meron? Uy, kain. Locos. Pagkain yan nila. Kain yan. Uy, meron. Oh. Uy, isang bato. Tago pa ka. Baka meron dyan. Uy, may anak ko. Uy, mo ka lang. Sa may lubi. Sa lubi ni. Meron dyan sa lubi. Naghana to kanina eh. Ayun. Sa mga bato-bato. Naghana ko. Dami dyan sa bato-bato. Hanapin mo dyan. Meron pa yan. Kinugtasan ako ng maayos. Hmm. Ano na? Tara na. Tara. Naghana kayo. Marami. Ha? Oh? Ay, Kinamay lang. ikaw.